Tere! Selles videos tahaksin rääkida selfist, millega ma olen tööd teinud tänaseks vist juba üle 10 aasta. Et see on olnud sükene suurem projekt, võib öelda, kus esimest korda ma märkasin seda enda psüühikas kuskil 10 aastat tagasi võib-olla ja alates siis sellest ajast saadik olen ma nii-öelda kihiti seda nüüd lahanud läbi siis selle aja, eks ju, ja see on olnud väga nagu vana self, mida ma kindlasti ei ole loonud ainult või selle nagu selle esimese nii-öelda põhja selle selfil. Et selles elus ei ole see loodud, nagu see on pikalt tagasi kaugele minu esimestesse kehastustesse, kus kohas ma siis eraldasin ennast ühenduses kontaktist enda südames loojaga, langedes siis duaalsusesse, kus ma võtsin siis selle eraldatuse illusiooni nagu endale omaks. Ja kui see kontakt oli siis põhimõtteliselt teadlik läbi lõigatud, siis ma lõin nagu selle selfie, see on nagu põhimõtteliselt, see ei ole nagu ainult üks, ta nagu põhimõtteliselt koosneb erinevatest nii-öelda tahkudest, et kui sa nagu näed läbi ühest aspektist selle juures, siis sa võib nagu ka kihiti olla erinevaid nii-öelda selfe, mis võivad loodud olla peale selle nii-öelda tugevama selfie loomise nii-öelda. Ja see self on põhimõtteliselt selliste omadustega, kus kohas ta nagu püüdis mind nagu siis lohutada või lahti mõtestada mingisuguseid erinevaid olukordi, millesse ma nagu siis sattusin, puutudes siis kokku mingite inimestega, kes siis ütlesid või tegid midagi. Ja siis see self nii-öelda hakkas automaatselt jooksma selleks, et siis anda mulle nagu arusaamist justkui või seletada seda olukorda kuidagi mulle ära ja nagu lohutada siis põhimõtteliselt mind, et kuna see minu tegelik nii-öelda osa, see eneseteadlik mina oli põhimõtteliselt nagu eraldatud ja tal polnud nagu siis tagasisidet selle nii-öelda kõrgema ühendusega minu sees nii-öelda siis kõrgema minaga, siis tema oli nagu selline justkui sõber, kes siis nagu lohutas ja püüdis nagu mind justkui siis ka psüühilises mõttes elus hoida, et ma nagu siis nii-öelda päris segi läheks nendes olukordades, millega ma kokku puutusin nagu siis nii-öelda läbi elutee ja nii-öelda siis selles elus, näiteks lapsepõlves. Ma vaatan nüüd tagasi, siis ma nagu märkan seda lapsepõlves ka, kus kohas mingisugune olukord, mis oli mulle nagu valulik, eks ju, sellele, kuidas ma seda nagu nägin ja kogesin, et seda siis mõista enda jaoks või lahti seletada, siis see programm nagu hakkas jooksma kohe minu nagu nii-öelda alateaduses ja püüdis mulle ära seletada siis jutuvadin, et miks see küll nii on ja miks ma küll nii tegin või siis ei teinud või kuidas ta küll käitus minuga niimoodi ja ta nagu pidevalt nagu jookseb nagu seletab kaasas kogu aeg minu mingisuguste mõttekäikude juures näiteks ja ta on nagu hästi justkui parem sõber, kes on kõrval kogu aeg ja kogu aeg annab sulle nagu tagasisidet siis. Ja kuskil 10 aastat tagasi ma hakkasin nagu märkama seda, kui ma hakkasin tööd tegema enda psüühikaga ja hakkasin nagu eraldama ennast sellest nii-öelda ego kontrolli alt väljuma siis ja hakkasin siis nagu nägema nagu suuremat pilti enda psüühikas ja elust üldse. Hakkasin õppima ja harima ennast nagu sellel teemal, vaimsel teemal. Ja nüüd läbi aastate on see nagu niimoodi olnud, et ma märkasin teda, siis justkui mõtestasin selle enda jaoks nagu lahti, vaatasin, mis selle taga oli, nagu et nagu mõista selle selfie algpõhjusi, et miks ma nagu lõin selle, mis oli nagu selle, milleks ta mul vajalik on olnud ja millises olukorras ma lõin, eks ju, selle. Ja tänaseks, kui ma nagu näen ennast
ja kogen ennast kui ühenduses olevat olendit, vaimset olendit, eks ju, kes tunneb seda ühendust enda südames, siis see programm lihtsalt, kui ma nagu märkan seda mingites olukordades, kus ma teen näiteks mingit tööd, eks ju, ja siis ta nagu mõtteprotsess, mida ma näiteks enda sees läbi töötan mingit olukorda, eks ju, lihtsalt vajalik protsess, mida me teeme nagu selleks, et vahest siis saada nagu aru mingisugustest asjadest nagu lihtsalt, et mõtestada lahti endaks mingi asi. Ja siis ta nagu kõrvalt hakkab nagu jooksma ja püüab siis anda ka nagu seletust ise, et nagu dubleerib seda põhimõtteliselt, justkui nagu mõtted toob selle nagu valjult välja ja püüab siis nagu ise nagu peale panna sinna justkui midagi, mingisuguse ära värvida seda kuidagi. Ja siis nagu tänaseks ma nagu tagasi vaadates ma olen nagu tundnud, kuidas see töökäik kõrval, selle selfie töökäik kõrval võtab minult nagu energiat selleks, et üldse eksisteerida ja olla. Ja vahest on ta nagu siuke jõuline, et ta nagu tahab joosta kõrvalt, ta tahab nagu kedrata seda teemat, eks ju, mingisugust olukorda või mingit lahendust, kuidas tema seda nagu näeb, eks ju. Ja ma olen nagu märganud seda kõrvalt, nagu natuke eraldanud ennast sellest nii-öelda selfis programmist. Muidu on nii, et ta nagu jääb ennast sinna sisse, kus kohas ma ei teadusta seda ja ma lihtsalt olen seal sees ja ma lihtsalt nagu kogen elu siis läbi selle selfie ja läbi tema seletust, eks ju. Aga ma nagu nüüd olen tänaseks jõudnud sinnamaale, kus kohas ma olen õppinud läbi nägema temast ja lasnud tal nagu surra jällegi, et see on nagu osaline, et see protsess ei ole nagu see, et see on üks kindel selfie, eks ju, seal võivad nagu eriti kihid olla, et ühest ma nagu vabanen, eks ju, mingisugusest kihist ja siis tuleb kuskil mingisugune olukord, kus kohas jällegi mingi alaprogramm selle selfiega seotud hakkab tööle uuesti, eks ju, siis jällegi nagu seisan nagu kõrval justkui enda psüühikas ja näen seda kõrvalt ja saan aru nagu, et see on self, eks ju, separate self, mis tänaseks ei ole mul enam vajalik, sest see teadmine, mingisuguse olukorra mõistmine tuleb juba minu südamest, et mul ei ole vaja seda programmi, mis jookseb nagu minu nii-öelda psüühikas eraldi kõrval. Et ja ta on nagu siukene, et kui sa seda kõrvalt märkama hakkad, siis see on nagu self, kes nõuab energiat ja nagu tahab elus olla ja nagu ta lihtsalt teeb seda, mida ta tegema peab, et milleks ta loodud oli. Aga kuna täna ma näen tast läbi, olen õppinud läbi nägema nendest selfidest, siis sellel selfil oli aeg surra ja kui edaspidi tuleb siit midagi välja mingisuguses olukorras, tuleb midagi sellist üles, siis ma lihtsalt jälle olen võimeline vabalt vaatlema seda ja laskma jälle sellel selfil siis surra. Et selline lugu siis sellest selfist, mis on siis seotud sellisel moel. Sellise selfiga siis, jah. Nii.